Misan pu migmisa ku king metung a baryu fiesta. At balu tamu pu, king kekatamung lalawigan, king kekatang arkidiosesis, potang sinabi mung baryu at fiesta, dakal anak. E pa man pu magumpisa ing misa, daramdaman mu no masigla ring anak. Anyang megumpisa ing misa, ating metung a anak, mengaga neng mengaga. Mengaga neng mengaga. Lawen-lawen de reng sisimba iting anak. Ini naman kayang siguru pengari na la, ala ya naman pu tugut makisabing mayap, natuknang ne. E pa mu rin tutuknang. Ngisip ku, atin yang buri ining anak. At siguradu ngaku, anggang e de ibie, e ya tuknang gagalanggang kikyak. Menahimik, tinuknang ya. Anyang linawe ke, itang anak, atin neng tatanlang lobo. Mipanusigan ya king buri na, tinuknang ya king kiyak na. Ing minsan pu, makanyan tamu naman king Apung Ginu, e pu wari? Potang atin tang anyaran, potang atin tang pangadi, buri tamu, ora mismu, ibie na. At potang e na bibie, mengari tamu pung anak a malati, beberat, kikyak, gagalanggang. Patugut ta pa mung kikyak o tuknang, potang binie ne ne ning Apung Ginu. King kekatang ebanghelyo ngeting atlung puntu ing pwede tamung akit. Mumuna, God listens to our prayer. Pakatandanan mu, kapatad, ing Apung Ginu, makiramdam ya kareng aklis tamu. Pakiramdaman na la reng panalangin tamu. God knows us. God attends to us, desires the best for us. Kilala na katamu ning Apung Ginu, nya pin balu na katamu pangatau, at balu na ing buri tamu. Balu na ing anyaran tamu. He always has time for us and wants us to open up to Him. Atin yang oras para kekatamu. Ban pakiramdaman na katamu. Ban sabian ngan keya ing eganaganang panalangin at aklis tamu. Kutang, nung ing Ginu atin yang oras kekatamu, itamu, atin ta naman kayang oras para king Apung Ginu? Atin kang panahun para king Apung Ginu? Ing kanung didinan mung oras kilub ning kabukas, yang importante king kekang bie. Ing pamanudtud, 6, 7, 8 hours. Ing kekang obra, makanyan mu naman, 6, 7, 8 hours. Ing pamamangan, 3 oras kilub ning patingapun. Pinal la pang oras ding mitatagan kanita. King kekang socializations, king kekang painawa, nanu pa ing bibie mung oras patingapun? O ing pangadi, ing pamikisabi mu king Apung Ginu, nukarin ya mireras, pilan yang oras, pilang beses, pilan kang oras makisabi kaya, pilan kang beses makipagkwentuhan king Apung Ginu. Makalungkut man sabian, makananu yang makiramdam ing Dios nung ala na ka mang oras kaya? Makananu yang pakiramdaman na la ring kekang aklis nung ika mismu ala kang oras a bibie keya? E naman tang kailangan o pang damdaman ding kekatamung kayaduan at panalangin. Balu na na la. Nune, pota kasing sasabian ta la kapamilatan ning panalangin tamu ring kekatamung kayaduanan, ding kekatamung panalangin, ding kekatamung aklis, para kekatamu mu naman. Paulit-ulit. O yan ing metung a pagsisti da ne minsan kekatang Katoliko. Paulit-ulit tamung mangadi. Pero balu yu pu, kapatad, king paulit-ulit tamung sasabian ing kailangan at anyaran tamu king Apung Ginu, mas maging masala nung ita talagang pangadi tamu, kailangan ta ya, buri ta ya, at para kekatamu ya. E wari potang paulit-ulit meng sasabian, neng minsan kukutnan meng sarili mu, "Gusto ko ba talaga ito? Kailangan ko ba ito? Importante ba ito sa akin?" Kaniting makaniting paralan, masasalak ing kekatamung tune pamanalangin at anyaran. Remember, brothers and sisters, when we pray, we do not give orders to God, but we receive orders from God. God listens to our prayers. Kadua, God answers our prayers. E ya kabud makiramdam. Tandanan mu, kapatad, pakibatan na la ning Ginu reng panalangin tamu. He answers according to His plan, to what is best for us, according to His time, according to His ways. Nya ning minsan ating tatabug kekatamu, manyad ta ngeni, buri tamu ngeni mismu, ibie na. E makanyan king Ginu. Pakibatan no reng panalangin tamu, wa. Pero ketang oras at panahun na ibie na iti, na balu nang mas makakayap at makasaup kekatamu. Ing isipan ta kasi potang e tamu atatanggap ing pangadi tamu. Ay, e na ku pakiramdaman ning Ginu. Ay, e na ku kaluguran ning Apung Ginu. Magberat ta na. Kumiyak ta na. At angga na ketang, e na ku mangadi. E na ku simba. Kapatad, tandanan mu ing Apung Ginu, makiramdam ya. At pakibatan na la ring panalangin mu ketang oras at panahun a buri na. According to His plan, according to His time. God never grants something that would harm us. Siguradung-siguradung ibie na kekatamu itang makakayap kekatamu. God answers our prayers. Katlu, God always gives good things and gifts. Bibie ning Ginu itang makakayap kekatamu. E ya kabud makiramdam, e na kabud pakibatan, nune potang ibie na itang makakayap kekatamu. God never stops blessing us. He is always good and generous. Ngara pin, God is good all the time. All the time, God is good. Tandanan mu, kapatad, potang dininan at binye na ne itang grasya ning Apung Ginu keka, siguradung makakayap para keka at para kareng makapadurut keka. Nya ini ing kekatamung pakatandanan. Itamung talasalpantaya, ibie tamu ing tiwala tamu king Dios. Potang inanyad mu ne, sabian mu namu at ibulung, Ginu, ing kekang kaburian yang marapat sa kanaku. Kaninu ne kasi amanu ita? King Indung Birhen Maria. Kaniting bulan ning Santo Rosario, e wari uyan mu naman ing paulit-ulit tang pangadi. Uling buri tamung pakiapusan ing Indung Birhen king aklis tamu king Dios. Nanu man ing pangadi mu king oras a iti, nanu man ing panalangin mu king oras a iti, Nung nanu man ing anyaran mu king oras iti, kapatad, ibie na keka ning Apung Ginu. Ipagkalub na keka ning Apung Ginu. Tanggapan me ing grasya ning Apung Ginu. Malyari sa kekatamu anting kigkas nang amanu ning Dios. Amen.